Objektiivide ees saame kasutada üsna mitmeid filtreid. Ja selleks UV-filter, kaitsefilter. Ja räägitakse hästi palju ka sellisest filtrist, nagu seda on ringpolarisatsiooni filter. Ringpolarisatsiooni filter on olemaselt siis selline tume filter, mis tähendab muidugi ka seda, et on teatav valguskadu. Et siit on nagu näha, et teda pilli tumedamaks. Ja ta koosneb tegelikult kahest osast. Siis üks osa on paigal ja teist osa me saame samal ajal keerata, kui see juba meil objektiivi küljes on. Objektiiv ette läheb ta väga lihtsalt, nii nagu filtrid ikka, lihtsalt keerame. Ja kui me tahame reguleerida, siis me seda esimest rõngast keeramegi. Ringpolarisatsiooni filtrid kasutakse kõige enam peegelduste maha keeramiseks. On selleks siis kas klaaspinnad näiteks, kui me tahame läbi klaasi midagi pillistada, on selleks näiteks veekogud, kuhu ka meie oleme tulnud, kust veekogu pealt siis peegeldubeks ole valgus. Ja asja võlu on selles, et me tegelikult näeme juba enne pillistamist tulemust. Ehk siis nii kui me seda filtrit keerame, pildijad sellest läbi vaatame, me näeme koheselt, mis tulemus on. Oleme oma seeni üles ehitanud selliselt, et meil on siin selline vana paadisild esiplaanil ja osa kaadris katab meil ilusti veekogu ja veekogu pinna pealt meil peegeldubki palju valgust ja tuleb selline hõbedane. Ja nüüd me vaatame, kui suurel määral me saame seda peegeldust siis filtriga maha keerata. Kui me vaatame nüüd oma esimest pilti, mille me tegime ilma ringpolarisatsiooni filtrita, siis esialgu tundub ju täiesti okei pilt. Aga kui me nüüd kõrvale paneme ringpolarisatsiooniga tehtud pildi, siis me näeme erinevust. Ringpolarisatsiooniga oleme me ära keeranud päris palju vee peegeldusest. Ehk siis vasakpoolsel pildil, mis on ilma tehtud, me näeme, et meie esiplaanil olev selline vaikne vesi on justkui elavõbedega kaetud. Ja samas parempoolne pilt, mis on tehtud ringpolarisatsiooni filtriga, me näeme läbi vee, me läheme isegi neid oksi ja lehti, mis on vee all ja vee sees. Ja siit tulebki hästi välja see, et mida tasasem ja vaiksem loomulikult vesi on, või see peegeldub pind, seda paremini see efekt paistab, sest taamal me näeme, kus vesi natuke virvendab ja lainetab. Seal on meil kogu aeg pidevalt see nurk, mille alt valgus peegeldub, pidevalt muutub. Nii et päris lõplikult maha me sellisel juhul ei saa. Küll aga me näeme, et tegelikult üsna olulisel määral isegi sellisel pinnalt oleme peegeldusi vähemaks keeranud. Praegu pillistasime meie järvepinda, aga ringpolarisatsiooni filtrit saab kasutada ka erinevate peegeldust, erinevatelt situatsioonidest. Me saame kasutada akna peegelduste maha keeramiseks, me saame näiteks tootefotograafias klaaspindadelt peegeldusi vähemaks keerata ja samamoodi aitab see, kui meil ka tegelikult pillistada näiteks kui on rüngpilved taevas, ta toob pilved taevapinnalt paremini esile, kuna aga atmosfäär peegeldab meile valgust. Ja üks asi, mida silmas pidada sel filtrius on see, et kõige ideaalsemalt toimib ta loomulikult siledale tasasel pinnal ja kui see pind on meil umbes 45 graadise nurga all. Ringpolarisatsiooni filtrid on igas suuruses ja igasuguses hinnaklassis. Ja kõige parem ongi, võtke kaasa kaamera, objektiiv, mingi fotopointi ja saate koha peal proovida, sellepärast isegi kaupluses koha peal on ju palju klaaspinda, mis peegeldab valgust ja ta näete efekti kohe.